Oi, mosa an·sengamo da·alde. An·sengaba brother, anga dongode an·sengtelaiare. Ayao. Bimingan mosa me dake an·sengjana. Oe ba, mosa. Hai gariniko chi botol ra·basang mosa. O, acha, ong·aigenma mosa dakode? Hai dakode, ia rong·terango asong. Uanoma? Oe, hai. Sengbo dakode anga gari chiniko chi botol ota·sengnamo. Ayao, biapde an·sengamo mosa waloba? Au, an·sengaba. Ayao, hai no asongnama? Tango ga·aksangode mo. Ayao. Ayao. Aya, mosa nang mikchakgipade mai ong·jok. Wate katjokma nang·ko. Aya, mosa, maiko agangen. Bian wate katangjok angkora. Acha mosa, propose-de na·a ka·ama bia ka·achim? Haha, bro, unade an·chingde flashback-kosa nina nangaigenok. Aya? Oi. Maia? Anga nang·ko namnikengachimsai. Ma na·ara banonisa? Anga ianoninba? Da·o mamang nang·ko namnikaiama. Maiko agangen ka·saanirangkora. Hai sala. Ayao. Aya, propose ka·akoba ra·chakja. Knal ka·taigenkon biko propose. Hai sala. Ayao. Ayao, mijalde reject ka·a cha·mana. Da·alde accept ka·aigenkonde, re·ange nisangna. At jeba ong·bo da·alba angade propose ka·na re·angtaigenok. Je ong·a, mai ong·a, niaigenok tango. Ha? Angade da·alba nang·ko propose ka·na re·bachim. Na·ara aganoba ma·sijama. Mijalsan satkaba mana aro da·alba ibat. Ayo, dakpile kam nangana re·baoba taxi ge·san dongja, maikon dakno. Buragipaba dongja. Phone ka·nanoba phone-ba switch off-aha. Hash, uchi chadingo namgenkon. Maikon daknok, baitan bajen ong·nok. Phone-ba switch off-aha. Sanon call ka·gnok angara. Hai gadogenma? Aha, gadojawa. Na·a iangaibo. Ma gado bibijawaha na·ara? Aha, gadojawaha angade. Oi, angko dilatna man·genma? Man·aigenba? Hai dakode, asongebo. Anga do·ga kuliatsangna nang·na. Hai re·baibora. Thank you. De. Bachina bachimma? O, anga nokchi re·na am·achim. O, oe, da·o gitade ian taxi man·a neng·are. Dakode, chel·jakonba nokde? Chel·jaba. Hai dakode anga dilataigenba. Mo, an·chingde git wate re·aino mo? Dikiming na·ara maiko chanchie mijalrangoni angni propose ka·gipako jasa ong·piljok. Aya, anga dakpile chanchide chanchia, nang·ko satkabaniba gisikde sainitpilaha. Oe, perangan gitchakade gitchaka anga mijalrangonin. Nang·ko kema bi·nade sikade sikachim dakgipa nang·ni number-rang dongja. Wade uan? Da·ora maiko chanchia, accept ka·aigenokma? Ong·aigen. Ong·aigen? Acha, dakode. Maina neng·taka? O, on·tisa anga ripengna call ka·na nangenga, ka·konane. De. Ong·aigenma? Sengbone. Oi mosa, angna ia on·tisa kam ka·na man·genmare? On·tisa rose, ong·jaode gulap jekoba ra·baeboda na·ane. Ong·aigenma? Anga ianon sengsoengane ia flyover ingipa. Ru·utjawakonba na·a? Tao agangen uarangkode neba. Dakode re·bachengbo joljol ne. Acha, ra, ra, ra. Ma sanaba call ka·a? O, ua ripengkosa call ka·ata, bia angna on·tisa bostu ra·baengana. O. On·tisa sengsangna mo biko? Ong·aigenba? O, de, dakode. Hello mosa, ia agangipa biapon sokjoksimde anga. Banosa na·ara? Ha? Sokbajokkon? O mosa? O, acha, acha, de. Dakode anga ong·katbaengane. De, anga on·tisa re·angkonane. Aia mosa, na·a sokbajok? Oe. Rose ra·bakonde. Sana saming. Donga ro saksa angni namnikgipa. Mitelbea. Na·de ua ka·maon dongakonba? Oe, unonba, ua ka·machinba. Aia, dakode mosa. Mitela. De, dakode mo, na·aba. On·tisa kam dongenga ro. De, na·a re·angchengaibo ha mo. Dakode mo, na·aba. On·tisa ong·katna man·genma? Ong·aigenba. Mainasa a·palchi ong·katata angkora? Ong·ja, kam donga ro, maikoba mesokna nanga nang·na. Mai kamna? Nigen? Oe. Nok sokbajokde. Oe, sokbaaba. Re·angaigenok? Oe, re·angainok. Re·angna skang number donangbora nang·niko. De, seritbo. De, aganbo. 10056. 100. 56. 56. 728. 28. Mitelane? De. Nang·kosa mitela. De, dakode. Basakoba grongtaina mo? De. De, dakode. Yes! Namengama? Namengaba. Mi cha·bajokma? Oe, cha·bajokba. Mai bijak? Do·o. O. Hai, bachiba rone nama? Hai. Hai. Na·ara darangkoba ka·a dongjama? Dongjaba. O, nama dakode. Nang·ming rona an·sengade. Maidake an·senga ang baksa ronara? An·sengamo ia biap? An·sengaia. Anga da·osa first time nikenga iakode. Hai uno asonge ronama? Hai indakode. Hai na·ba asongbora. Angara knaenga na·ara mosa vlog ingipako ka·enga. Ka·jaba angara, skangsa ka·achim. Angkora name ka·aigenkonba? Na·a name ka·ode angaba ka·aigen. Angara nang·kora WhatsApp-o DP donna man·genma? Aha, ka·nabe. Maini gimin saobarang nikode angko ka·o nanggen aro family problem ong·gen. Ma·sichakaiba. Baita baje nokchi re·anggen? Da·o tiksani ja·mano re·angaigen. Anga dilatna nanggenma? Aha, nangjawa. Dada nikgen tangde angko ka·o nanggen, saigen. Na·songara baitasak donga, adasa? Dada sakbri donga, dakemung jong saksa donga. Na·ara? Anga jonggipa sakgni donga. Oi, namengaba. Pal·e rona dakode. Anti-miting salrangode chanchija, jeko gisik sika ukon dakman·a. Indioba jikimosa bi·sa de·sa bang·jokosa. Anga iako Instagram-o upload ka·na man·genma? Ka·nabe da·ode. Ja·mano ka·aibo, an·chingni nike ka·rutango. Ong·aigenba? Hai nokchi i·na hama. Mainasa sing·gnang? Asolde angni ai baba ka·o nanggenro. Attamaba attamanggihaba. Angni parents-rangara strict ong·a. Hai dakode re·aignok. Are, ia gital number-ra mai photo-ko watatjok ia. Sawanjok iara. Are? So ia me·sara. Oh, dakna sabia roramengamo. Sala. Ma·sijok anga. Nokchi re·bakukan. Ayo. Ia me·chikde ramram baita bilsian kal·jok anga. Ayo. Ong·jaheda. Ong·tai sala. Ayo. Mai ong·a nang·kora? Maikosa nike dakakpila na·ara? Mai mancha ong·mancha nang·kora? Mainasa nike ringa cha·a dakenga na·ara? Mai ong·a aganbora? Sani a·sel ong·gen, nang·ni a·selan? Maikoba uia anga nang·ni gimin. Ang maiko daka? Dake nang·kosa pota daka. Na·a maiko daka na·an ma·sigenba, nang·ni kamrangni giminde. Dakpileming nike dakakpilengase, maisa ong·pilenga bikora mandekora. Ia nibo nang·ni kamrangko, sawa iara? Iara angni ripengsaba. Ma ripengara dake gipake ka·na nanga? Aia ripengsana. Namjok ripeng ong·ode. Ripengsaba. Dokatgen ne? Ne! Ripengsano na aganoba bebe ra·ja. Ma na·ara angna ka·sajaha? Mai ka·sa ka·sa. Nang·nara agana nangama angni ka·sakora? Ma na·ara angna ka·sa bebejaha? Ka·saja oe. Na·ara nikahakonba uiahakonba. Angora mai chu·onggijani donga? Aganbo. Na·ara angni nangnikakora chu·sokatan chu·sokatjade. Biade angnade dakpile on·simaia da·ning. Ka·saba ka·sa angnade biade dakpile. Dakode, nang·ni namnikgiparangchi ang·aibo. Nang· kusikosa nikna sikaia angade. Angara nang·nara ka·sakosan on·na man·aiaba. Da·al dipatna jeko dakna sika dakaiboha. Aro jechi re·angna sika re·angaiboha. Aro call-rangba ka·nabe. Aro WhatsApp-rangoba block ka·e donaiboha. Aro mikkangba pan·nabeha maming saloba na·a. Am dakode ong·aigen, nang·ni namnika gita. De re·angboha. Sala dal·e ra·ja angade. Angara an·tangnara dongara dongaha. Bian ka·sara ka·sabatangnara. Nangaba nangjaha anga biko WhatsApp-rangkoba delete ka·genok, photo-rangba delete ka·genok angade. Da·o roroni me·chikrangkode trust ka·na man·bebija da·nang. Aiao, bilong man·ja da·o roroni me·chikrangde. Je dake ka·saoba ma·sichakja da·nang. Hai sala, maikon dakgenok anga da·ode. Aio, mosa nang· story-ko knaode bilongen duk ong·ademo. Je ong·aha, ong·jok mosa, salsaode je dake ka·saoba Watanirangde soktelaia ripeng. Haia mosa, ringbora na·a? Haia mosa, na·a stop ka·boha. Na·ade agriengaha. Da·sini ong·engaha na·ade. Komiatbo on·titi. Aiao mosa, maiko agangen angade. Me·chikni gimin chanchi chingtingen salanti ringa gita dakengaba ande. Mosa, na·ara me·chikni gimin an·tangni life-ko spoil ka·nabe? Ia kattade film-rangosa namaia bro. Da·ode ian angni janggi. Ian angni life. Iade mamung saloba watja. Me·chikba watangjok. Iade mamung saloba mai daken watja. Ade ma·sina changpilja, brother. Aia brother, na·ade jegita aganoba manija. Oi, brother. Oi. Na·aba me·chik mikchade name miksabane, brother? De, atchong ainggenba, brother. Good.